Kita bersama-sama mengangkat pujian kepada Tuhan dari PKJ 46 bait 1 dan 3, Dari Kungkungan Duka Kelam. Anugerah-Mu dalam susahku aku datang. Ya Yesus Tuhanku. Ibadah ini berlangsung dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Amin. Salam sejahtera bagi kamu sekalian. Bagimu juga. Teman-teman, saat ini saya berada di Tongkonan Buntu La'bo, dalam acara penguburan almarhum Yohanes Laki. Untuk teman-teman, Iya, Ibu Abi, pamatangi tu penaammi le. Iya, ta dolo jomai la maleki' ma'kaburu'. Maikomi sola nasang. Tatole siumpu' Puang Matua. Tasoronganni te mintu'na. Na ia ussisolangki' sia ia untunduki'. Ta massambayang. Puang Matua, ma'kurre sumanga' sia ma'pole parayakan mati' olo mala'bi'Mi. Ungkurre sumanga'i te katuoan, te kabattaran, kamalaga-lagaran sia kamatotoran. Tu ma'dinpa mipoelo' lako to balu sisola anak ampona sia silia' to barra'na. Mipoelo' lako mintu' rumpun keluarga sia lako kami mintu' kombongan masallo'Mi. Kiporunganni, o Puang Matua, la kipoparaya tu mintu'na te. La male umpasulei lako tampa rapa'na. Inde batang rabukna ambe', nene' siulu' kikaboro'i, kake' tita. Massorongangkan, o Puang Matua, kumua Kamu la untunduikan, Kamu la urrondongkan, la umpassakkekan, Kamu la umpamambelakan jona ma'rupa-rupa sakkalan. La mipamisa'kan, la mipasanginangkan, o Puang Matua. Angki ma'din lan te attu totemo umpaliui tu jona maseki sia kaboro'ki lako te batang rabuk, la dipasule lako tampa rapa'na, lan misa' kapatonganan kumua, iake kitamayai meloi te mai batang rabuk, iamo te batang rabuk ke saekomi sule ma'tunduan tama te lino iate, la mipamalimbangun, miba'gi katuoan tontong sae lako. Iate tu rannungki mati' olo mala'bi'Mi. Iamo te tu kapatonganangki, o Puang Matua. Iamo te kimengkaola ma'patongan mati' olo mala'bi'Mi. Pa'dei sia pagarri', Puang, tu mintu' sala budangki. Lan sanganna Puangki Puang Yesu, kisoe dio olo mala'bi'. Amin. Iya, pada tasibura' rako lalan. Semua lihat kamera, satu, dua, tiga, satu kali lagi, satu, satu, dua. Oh, tangkap hitam. Ya, rekan deh. Ele, nde rokok kan. Tandia inde na tio. Inde donanna lu na ta'pa dio moti inde ye. Bora kasus ya. Inde do tu tau na ta'pa dio mo ya. Na ta'pa na aku ku. Ta' aku kubela la ma'lingka te. Dah aleti kue. Ama. Toba na aku na iyo. Na na bana i. Oh, oh. Maju, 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 maju. Ya, oh, putai. Ya. Halo teman-teman, saat ini kami berada di apa ini? Tok Barana. Tok Barana, La'bo, dalam rangka penguburan Yohanes Lake atau Bapaknya John. Dadah teman-teman, dah sampai jumpa. Jangan dulu kasih mati, kasih jalan aja. Dadah. Dadah. Dadah.